hulahula na marhahamaranggi dohot tulang rorobot. Di hamu pamoruonnami Sianturi, songon i nang di ho pahompu. Dison ro do hami ompung, i ma Siagian, rap dohot angka hulahula na marhahamaranggi nuaeng. Jadi di las ni rohanta pas di partingkian di ari na uli di bulan na denggan di partingkian na binuhul on, sahat do amangboru Sianturi, gokhon dohot joujoumuna tu hami tulang rorobotmuna Siagian. Mauliate ma, mansai uli jagar jala sangap do hami dibaen hamu di angka na parjambaron songon i nang di angka panandaion nangkin na sahat tu hami. Mauliate ma. Las rohanta di pahompunta, pahompunami naeng dison, naung manjalo pasupasu parbagason sian bagas joro ni Tuhanta. Antong di na ro hami dison sian ompungmuna pengantin, mamboan ulos na ganjang, ulos na hapal. Parhitean do on tangiang tu Tuhanta. Anggiat tung jumpang di hamu, di hamu na dua pahompunami tu joloan on, songon nidokkon ni natuatua, uli ma ninna porda, pangihutan ni hong lamot. Ditongos Debata ma di hamu anak na bisuk dohot boru na marroha tamba ni angka sinamot. Ima tutu. Alani ndang pola ganjang, alana pasahaton ni tulang dope annon hata, hami sian tulang rorobot, ba sahat ni solu sahat ma tu bontean toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami ma ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorup rambu on. Leleng ma hamu mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong diramoti Tuhan. Ima ra saotik ma sian hami, ditambai hamu tulang ma. Gabe ma jala horas. Di hamu berenami dohot borunami dison, on ma ra sian hami Siahaan tulangna dohot hulahula na martinodohon. Saotik pasahatonnami di hamu amangborunami dison. Apala di partingkian na uli na denggan on, di na marlas ni roha hamuna, ima di na mamboan borumuna pahompunami mamungka parbagason na imbaru sian tongatonga ni bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Alani bere dohot ho unang boru, di las ni rohamuna i hami pe sian horong ni tulangmuna dohot hulahula na martinodohon tong do las rohanami. Alani antong pangidoannami tu Amanta na martua Debata, sai ditambai ma antong gogo dohot ganjang ni umur di hamuna tu joloan on, asa adong laho manironiroai ni on borumuna pahompunami on tu angka tingki na mangihut. Asa dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, andor hadumpang ma i togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng ma ho bere dohot ho boru saur matua, sahat tu na mairingiring pahompu. Suang songon i ma nang dohononnami di pahompunami na dua dison, pengantin yang berbahagia. Kami dari hula-hula semua di sini ya. Apalagi sebenarnya tulang Siahaan kami ini. Tapi itulah dulu. Yang pertama mau kami sampaikan selamat buat kalian berdua atas yang sudah menerima pemberkatan untuk membangun satu keluarga yang baru. Doa dan harapan kami, kiranya Tuhan yang menuntun dan mengajar kalian untuk menjalankan rumah tangga kalian di hari-hari yang datang ya. Jadi di sopen on pasahatonnami do ulos, ulos siganjang rambu, sigodok sitorop rambu. Asa torop maribur ma antong pinomparmuna tu joloan on. Ulos na hapal, las ma pamatangmuna, las marolopolop nang tondimuna. Asa dohononnami ma songon hata ni umpasa. Asa nihunti hirang inna marsigadok sipapua. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimu sahat tu na saur matua. Hamijon ma inna sian Silindung, gambir sian Angkola. Sai tubu ma di hamu anak na lambok malilung dohot boru na malo marroha. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Hupasahat hami pannon ulos siganjang rambu on tu hamu. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Songon i ma jo hata na boi tarpasahat hami sian tulang Siahaan. Gabe ma jala horas. Jadi sahat ma tu hami songon hulahulamuna. Lae, ito. lae, hami dison ro sian pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan na adong di Pulau Batam on, manggohi gokhon dohot joujomuna ito. Jadi tung songon on pe hami na ro. Memang godang do Silahisabungan dison, alai alani partingkian nuaeng ma i. Jadi molo tung songon on pe hami laengku, itongku na ro, ba las ma rohamuna. Ate ito da, siganjang umur ma laengku dohot ibotongku. Sai adong dope angka ari na uli, ari na denggan. Boi dope hita angka patupahon angka silas ni roha tu joloan ni ari on ate, lae ito. Suang songon i ma nang di hamu berenami na dua. Kami di sini dari horong hulahula semua ini. Jadi yang ngomong ini dari tulang. Itonya mama ya. Kalau tadi saya ikuti kalian berdua ini, mertua kalian dua-dua adalah sintua, ya kan? Jadi nggak perlulah panjang lebar kami ngomong. Saya yakin telah banyak nasihat dan firman Tuhan yang didapat dalam rumah tangga. Jadi di hamu berenami, dohonon nami ma songon dok ni natuatua, tubuan laklak ma hamu, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu berengku, tubuan boru, donganmuna ma i saur matua. Ima tutu. Tambana muse, pinantik hujur ma toru ni tapian. Tu dia ho mangalangka berengku, sai tongtong ma dapot parsaulian. Ima tutu. Jadi bere, dison huboan hami ulos sitorop rapu, ulos na ganjang, sai ganjang ma umurmuna. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean. Molo nunga hupasahat hami angka ulos, ulos holong tu hamu berenami, sahat ma i tu amangulu, sahat ma nang tu panggabean. Ima tutu. Jadi amang pargual pargonsi. Santabi di hamu hulahulanami, Silalahi tulangnami Siahaan. Bona tulangnami Manullang, tulang rorobotnami Siagian. Rajanami raja bolon, raja na lagu, adong hata ni situatua na mandokkon, ndang sundat bulung nang pe so sangkot palia, ndang sundat uhumnami molo tung pe sibahenonnami na so sadia. Rajanami raja bolon, nian anggo di rohanami ingkon tong ganup do hamu olopannami, alai songon i ma di angka partingkian dohot di angka mungkin di na hurang hami angka pamoruonmuna angka di sipatupaon, rajanami raja bolon, molo tung sada pe dipasada hami pe annon di horong ni sude hulahulanami tulangnami, ba tung las ma rohamuna di hamu hulahulanami tulangnami, tulang rorobotnami, nang songon i bona tulangnami, songon i ma pangidoannami di hamu rajanami. Gabe jala horas amangboru. Amang pargual pargonsi, naeng pasahaton nami ma ulos tu berenami on. Baen damang ma musik na hombar tusi. Na hita baen. Ulos Samosir do, haroroanku Samosir do. I do asalhu, sai tong ingotonku, saleleng ngolungku hupuji ho. I do asalhu, sai tong ingotonku, saleleng ngolungku hupuji ho. I do. Disi do pusokki, partingkianku haumanki. Disi hasan nang eme nang baoa, rarang do pinahan di dolok i. Disi hasan nang eme nang baoa, rarang do pinahan di dolok i. Lape ahu marhuta sada, tung so pola leleng ahu mulak. Di parjalanan ndang sonang, sai tu Pulo Samosir masihota. Holan tangkasan do hasomalanku, tarlobi do naeng ho marlogu di atas ni solu, pasonangkon ngolu tu Simarong. Naeng ho marlogu di atas ni solu, pasonangkon ngolu tu Simarong. Molo marujung ma muse ngolungku, sarihon ma anggo bangkengku di sitanomonmu, di siudeanmu, sarihon ma anggo bangkengku di sitanomonmu, di siudeanmu, sarihon. O bason. Ye. Anggo pe luar biasa. Gok disi hasan nang baoa nang eme, godang disi. Ye, pada. Disi do pusokki, pardengkeanku haumangki. Gok ni si Hasan, nang eme nang baoa, nga rap do pinahan di dolok. Gok ni si Hasan, nang eme nang baoa, nga rap do pinahan di dolok. Lape au marhuta sada, tung so pola leleng au mulak. Di parjalangan ndang sonang, sai tu Pulo Samosir masiholan. Molo Maluku, tu na tinompu tu Simalungun. Dengke ni ura dohot na margota, di Pulo Samosir do na gogo. Dengke ni ura dohot na margota, di Pulo Samosir do na gogo. Tuak tangkasan do hasomalanku, tarlobi do naeng ho marlogu di atas ni solu, pasonang ho